Куыд ӕрвылаз дӕр, афтӕ та ныр дӕр дыууынӕм майы мысӕн ӕмӕ хъынцъымы бон. Ирыстоны дзыллӕтӕ мысынц Зары трагедийы чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Абон Зары хъӕуы фӕмардуӕвджыты иумиаг цырты размӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ. Ирыстоны ӕхсӕнад, куыд Хуссарӕй, афтӕ Цӕгатӕй дӕр, ардӕм ӕрбацыд нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан, хицауад ӕмӕ парламенты минӕвӕрттӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ историйы бирӕнымӕц уӕззау бонтӕ ис, уыдонӕй иу у дыууынӕм май. Гуырдзиаг фыдгӕнджыты къухӕй чи фӕмард, уыдоны нӕмттӕ махӕй рох хъуамӕ макуы уой. Фӕстаг сӕлдӕр азы мидӕг Ирыстоныл сӕнӕхуызӕн трагеди ӕрцыд ӕвӕццӕгӕн ахӕм зын ӕрхъуыды кӕнӕн. Бирӕ адӕм фесӕфтам, хъыгагӕн, фӕлӕ азӕй-азмӕ ацы бынатмӕ Ирыстоны адӕм, хистӕр кары адӕм, ӕвзонг адӕм цӕуын байдайӕм. Мӕ фӕстӕмӕ хӕусӕрыстыр хъуыды кӕнын байдайӕм. Мӕнӕ сын цы цырт сывӕрдтам, Хӕви размӕ босӕмӕ нӕ сӕр къул кӕнын байдайӕм. Адӕм чыртӕ-чыртӕй цыдысты, цӕмӕй ссарой нӕ зынгхуыстты нӕмттӕ ӕмӕ сын сӕ цыртыл дидинтӕ сӕвӕрой. Иу уысмы дзӕмӕй алӕуыны фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ хъӕрӕй бакастӕуыд фӕмардуӕвджыты нӕмттӕ. Цӕгат Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг ирон адӕмы уӕлдӕр совет Стыр Ныхасы сӕргълӕууӕг Еналдыты Хъазбег. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, уый фыццаг хатт нӕй ацы ран. Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойы номӕй мӕсӕллӕй загъта фӕмардуӕвджыты хиуӕттӕ ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны адӕмӕн, загъта ма сын ныфсы ныхӕстӕ дӕр. Абон фыццаг хатт не стӕм ам. Ныр цал ӕмӕ цал азы цӕуӕм не фсымӕртӕм Хуссармӕ. Ӕмӕ абон ныр 21 азы нӕ рыст нӕ иу кӕны, ӕмзонд нӕ кӕны. Зын дзурӕн у, фӕлӕ хъӕуы дзурын, бӕргӕ куы уаид гӕнӕн, мӕ иууылдӕр нӕ удмӕ куы рыхъусиккам ӕмӕ абоны ӕмзонддзинад нӕ ӕрвылбон цардмӕ куы ахизид. Уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ ӕмзонддзинад цыдӕриддӕр ӕвзӕр тыхтӕ и зӕххы къорийыл, сынкъуысын кӕнид. Зары ацы стыр трагеди куы ӕрцыд, знаг бынтондӕр адӕймагдзинадыл йӕ къух куы систа ӕмӕ бӕлццӕтты ӕгъатырӕй куы фӕцагътой, уыцы бонӕй рацыд 31 азы. Фӕлӕ куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ рыст нӕ фӕкъаддӕр. Уӕлдай зындӕр зӕрдӕйӕн уый у, ӕмӕ ацы фыдракӕнд абоны онг дӕр раргом нӕма рцыд. Ацы ӕвирхъау трагедийыл фыст ӕрцыд бирӕ уацмыстӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ, зарӕджы хуызы, хъарджытӕ. Нӕ хӕстӕфхӕрд адӕм царды фӕндаг кӕй хуыдтой, уый 33 адӕймагӕн ссис цары ӕмӕ фӕстаджы фӕндаг. Фыдохы мадзалӕй кӕронмӕ куы бахӕццӕ, уӕддӕр адӕм лӕууыдысты цырты цур, алчидӕр сыл зӕрдӕйӕ рыст, алчидӕр йӕхинымӕр хъуыды кодта ӕмӕ фарста, цӕй тыххӕй, цы фӕрӕдыдысты нӕ мӕгуыр лигъдӕттӕ, ӕмбисбон сыл сӕ хур цӕмӕн ахуыссыд. Зынгхуыстытӕн раздӕхӕн нал ис, махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй сӕ хъуыды кӕнӕм, саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ кӕстӕртӕ зоной, Зары къуылдымыл туджы зӕйтӕ чи рауагъта, нӕ уыцы цӕрӕнбонты знӕгты. Джиоты Оксана, Коцты Рауль, Чехойты Альдина, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».